Za nyekiro obu abantu baba bari omu kanisa eya Katikara Church of Uganda nibashaba overnight nikwo kutahirirwa. They had prayed and gone to rest a bit, and the bad people hit. Harriet Tumusiime owayereberaho nagye nagya ngu batahirwa abantu bashatu aba baine emihoro, enfuka hamwe n'eminyafu batyo nibwo kwirika bakahunga omu kanisa. Ku tubire tunyami kuza kugurukayo bati, nohurira abaana bariho barikunyeta nyowe mbire nyami hanuya mbwenu mbire nanyama mbire nsiibire ndi kubi, nohurira abaana barikunyeta ngu maama batwita. Hati nanye nagurukayo ndikumugira nti wapi nti nobiiha. Omwana ati maama batutema, ati batutema. Nagira nti twara kuri ebishuba nti okuse nobiiha. Ati manya maama abandi boona bayirukire. Hati nanakikuza kugurukayo bati. Naanye naaguruka kuza kuranzya oku bati, naareebayo abashaija babiri tinayetegyereza barikugira ngu pu! Pu! Orikushusha ngu nibatema ente. Naanye nairuka. Omu kwiruka twahika ahu twateera enduru na mukadogo twena ababaire batutsigire omu nju itwe mpaho abandi baayirukire. Nairuka, naanye nairuka. Aggrey Tugume owarugaho n'obuhuta yaashoboorora ku abantu aba bataahirira baaheza kushaba kandi ogu yaarugaho n'obuhuta aha mutwe hamwe n'omu kutu. Abashaija baija nikuza kusimuka shangira ejambiya erikuntema ku niimuka yanyongyera yagumizamu ejambiya yanteera ishatu ku nateera omukono nagwo yagutema ku naaza kwirukanga yantema obundi omu mugongo. Emmanuel Rukundo, omwebembezi omu kanisa omu yashoborora ku yabyami akuhurira abantu aba nibarira nikwo kwija kuyamba beitu yaaza kuhika aha mwanya yashanga Omwami Erias yaitsirwe, Omwami Tugume ari omu mbeera mbi atyo nikwo kumanyisa pooriisi. Mbe nyine tooci zinu empango zinu, okutoocinga bati omu idirisa ndeeba abashaija bashatu barikwiruka barikurengyera omu mwanya. Nayigura sipiidi orwigi kuza kugira bati kutaaha omu kanisa nashanga bamara kutema abakristaayo bangye babiri kandi omwe arikubi munonga omu mbeera mbi. Nateerera OC Katikara kandi niinyenda kusiima security abapooriisi ba Katikara mwebare munonga na Kakumiro yoona mwayimukiiremu aho n'aho nabagambira embeera eriho ahanyima y'embeera egyo nagyezaho kurescuinga lives of these people kubatwara awa Dokita Byaruhanga of course ndakoresa nabandize natwaraho omwe then kugaruka kuza kwakiira ondiijo nashanga pooriisi already yahikireho nawe kuza kumutwara already abaire yafiire. Rev. Canon Godfrey Guro yaajumirira ekikorwa eki akugira ngu ogu n'omurundi gwa kabiri ekintu nk'eki nikikorwa omu kyanga kyabo. Okwezi okw'omurundi ebiri kuhingwire, omu kanisa eya Pasita Ntunguura enyakuli omu tawuni kanso ya Kisiita naho hakatemwaho omusigazi akaba aizire kusaba baamwitiraho. Nahabwekyo gunu guli murundi gwa kabiri omu kasumi kagufu omu kicweka kinu. To those who did this act, I appeal to you young people that there is nowhere you will escape, you only must turn to God and repent and then you can have peace. To all God's people, let's turn back to our God. These things have been there before, they will be there before, even after we've long gone, but our God still remains God. William Sande, ori sekuritare wa disiturikiti eya Kakumiro yashoborora ku ebintu nk'ebi bitwire nibibaho omu disiturikiti yaabo eki yashaba abantu kubaasa kurekyera aho. Nibateera enduuru habw'ekizibu kyetwine omu kicweka ekikwatagaine n'abebaara abakuteera ebidongo obwine bukya kei nambere abaliraano batakusobora kuhurira ekikufa aha muliraano. Omubiri gwa Mugume gwihaho gwatwarwa ah'eirwariro erya Kakindo Health Centre ya Kana omu Ihanika na bwanyima gwahaabwa abanyabuzaare be. Omwami ogu naaza kuziikwa eizooba erya nyenkyakara omuri Bugambe, disiturikiti eya Kikuube. Abanyabuzaare be baamugambaho nk'omuntu murungi. Stephen Ogwal ori OC wa Police eya Katikara yashoborora ku atungire esimu kuruga omu abebembezi b'ekanisa egi nk'okwirikangira aha mwanya ogu kubaasa kureeba ekyabaho. The lay leader of that church, Church of Uganda, telling her that some unknown persons have entered the church, found the church members praying and they cut some two church members. So we mobilized quickly and we proceeded to the scene. Reaching there, we found one victim when he was rolling in agony. and there was nobody. Gashakwa, Gada Saba, Sky TV, Ag'enshonga.